Күммүт үчүгэй бадык саҕаланна. Алтаттан биһиги аргыйдык аэропортка кэлбиппит. Чуть картабытын сүтэрэ Дьэ кыракый манна кэмэ суматохалаах, суеталаах кэллибит үчүгэй байдык. Туохха аэропортка монопоппутун киллэримээри гыммыттара Бартоло. Аан бастаан ручной кладка баппат диэн буолбута, оттон ыйытластыбыт батар буолла. Потом досмотрга киирбит барыта оружие курдук ыйыммытта. Так что билигин Новосибирскайга көттүбүт, онно хүрбэ чаас сылдьабыт, онно бүттэ. Тбилиси. Тоҕо эрэ барыбытын зал ожиданиетын таһаара астылар. Таххан эвакуация буолла Дьокуускай аэропортугар. Билбэтим тоҕо. Билигин көрүөхпүт. Бары ыксал бой. Впечатление для паники. Вот, таххан турабыт. Дьигинэн туохха киирдэхпит типа зал ожидания досмотра барытын ааһан бараммыт горка таххан турабыт. Көрөн бу. Пока эппэттэр то причинатын билбэтим туох буолбутун тоҕо это наверное чтобы панику не разводить было. Дьэ, наконец-то баран эрэбит. Иккистээн досмотр аастыбыт бартын, иккистээн гынныбыт. Это регистрацияламатыбыт быһырыска коптера хордоотулар. Улукаттан хостооту хайааты коптер утуйаппыт утуйатар була коптерун. Чэ бардыбыт. Так, дьэ көтөн кэллибит нормально. Толмачево аэропорт международный. Билигин биһиги икки мүнүүтэ хаалла автобуспут кэнэ ол иһин түргэн хосу барыахпытын наада. Бастакы задача аһыахпытын наада. Балтараа чаас хойутаан кэллибит. Тоҕо этэр марын эвакуацияны, аэропорту эвакуацияласпыт. Ким хайа ракары туохха дымовой шашка орохпута мусорный бакка билбэппин тоҕо. Вот. Билигин Новосибирскайга хүрбэ чаас сылдьабыт. Пока тугу гынарбытын билбэппит. А так, есть идея. Куда мы должны идти? Капитал. Книжный маркет. Капитал диэн художественный маҕаһыыҥҥа барабыт. Э, литературный маҕаһыыҥҥа. Ол онно тиийэн Мэхнаалар ныры көрө олорор как всегда. Биһи маҕаһыыҥҥа киирэбит, книжный маҕаһыыҥҥа онно ныры көрө идеалыбыт. Как, кстати, онно шахматы Вот. Пока вид города Новосибирск. Осана Новосибирскай үһүс улахан куорат. Москваттан Питертэн эрэ кыракый. Миллионник эмиэ Доска түргэнник улааппыт. А так за Уралом көрдөххө наһаа улахан куорат. Капитал үсэлээстээх кинигэ маҕаһыына. Билэ-билэ киирбиппит, а ты типа бэбэбит ереппиппит. Ну, просто посмотрим Индия кинигэлэри. Хантан. Лера Ричард Докинс сталла. Крутой популяризатор науки. Бу уже төрдүс книга. Это наша четвертая книга, получается, до Докинза, да? Ага. «Бог как иллюзия», обязательно к прочтению атеизм туһунан. Эгоистичный ген. Да, эгоистичный ген и этот шоу, да? А, нет, не шоу, а этот... Слепой часовщик. Слепой часов, часовщик, да. Онтон мин бу үс кинигин таларабын. Тала олоробун. Ситфилд киносценарий. Билигин мин хаам улахан мечтам та хаам да буолбатар киинэ уһулуохпун баҕарабын. Хаһан эмэ иһин биир оннукка тиийиэм дии саныыбын. Хөпкө бардахпына, бу уһуолу тутустахпына, видеонан занимаюсь гыннахпына, ол иһин биир теорияҕа угуохха наада харчы. Харчы буолуо дуосунан билии наада мээнэ практика без теории слепа, а теория без практики Что? Практика. Ну вот, теория без практики. А, практика без теории слепа, а теория без практики... То ли мертва, тугу да дьайбат короче. Вот. Ол иһин буллаһын бир теорияны үөрдиэххэ наада. Тем более сценарий. Мин кинилэргэ кинилэри көрдөхпүнэ наар сценарий сценария баһа көрөбүн. Вообще наар сценария баһа көрөбүн. Билигин бары хатаан уһулаллар, билигин бары хатаан уоттураллар, билигин бары крутой камералаахтар, ол иһин звук им барыта үчүгэй буолар. Хаһан уже техника өттүн барытын кыайбыттар. Гынан баран, самое главное, бу основата сценарий, уонна режиссура, уонна актерское мастерство. Итилэртэн биирдэстэрэ храмайдыыр буоллаҕына, киинэ нырыккуһан буолар, вообще нырыккуһан буолар. Бары үчүгэй буолуохтаахтар. Новосибирскайга бэриллибит чааһы барытын кинигэ таларга барыыларыбыт. Вот, в общем, бу кинигини ыллым. Талар диэн ынырык ыарахан. Тоҕо этэр, аны по-любому мына ааҕаларым, о, анарааҥ килер хайдах эбиттэр буоллар инде саныам этэ. Кстати, туох трагедия выбора, дилемма диэппа. Вот. Уопсанан тоҕо маны ыллым диэ. Бастатан туран, туох биһи билигин багаж оннук маннык бөҕөтө буола сылдьаллахпыт диэн хас биирдии грамм уонна хас биирдии миэстэ элбэҕи быһаарар ол иһин мягкай переплеткалаһатаатым. Вот. Гынан баран ити бүтэһик дьиҥинэн самое главное содержание булла дии. Ону мин ким сүбэтин өйдөөн кэллим Гоша Васильев хаһан эрэ киниттэн туох Рэп Якутия каналыгар туох ылбытым интервью ылбытым хэп ону хайдах кинигэни талаҕын диэбитим онно кини үчүгэй бадык эппитэ бүтэһигин арыйаҕын уонна бүтэһигин ааҕаҕын диэбитэ бүтэһигин сөбүлээтэххинэ талы ааҕыахха сөп диэбитэ бу более боростой тылынан суруллубут судургу тылынан уонна бээтин тылынан диэбит курдук анарааҥҥы учебник соҕустарын сухой соҕустар ол иһин мин бэйэбин билэрбинэн быраҕан кэһиэхпин сөп ааҕымыахпын сөп вот ол иһин конкретно сценарий вопроһугар кэллэхпинэ ол кинигэлэри хакаастаан ыламмын ааҕыаҕым диэн санааҕа кэллим вот в основном бу кинигини таллым аха бу маны кстати от нуля до конца фильма бу Сидни Люметтин Телесет диэн кинини көрбүккүт да көрбөтөххүт да ол режиссера элбэхпэ оскароносной баа киһи эбит а так ол Телесети көрбүтүм 79 сыллаах кине вот кстати дух дух времени дух времени көрбүккүт онно били все туох эрэ били все сошли с ума инди оны ведущий ааҕылар дии все хреново инди хаһатыыр киһи ол Телесет диэн киниттэн уһулдубут киинэ быһатарды ол режиссера суруйбут кинигэтэ буолан таҕыста Уопсайынан Новосибирскай биһини үчүгэйдик көрсөн үөрдэ-көттө, үчүгэйдик күлэйдээтибит оҕолорун үрбэт, чааһы быһа сылдьар, ыарахаттардаах эбит, билигин биһи вообще дубакка сылдьабыт, мэйибит уллан эрэр. Харсын саҥа дойду, саҥа кыайыылар, саҥа олох. Онон доҕоттор подписывайся гынным, лайкта баттаан, доҕотторгутугар кэпсээн, красавчиктаргыт эһиги.